Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Komisi 3 DPRD Banjarmasin menerima audiensi warga Sungai Andai, Banjarmasin Utara, terkait permasalahan bangunan nang dianggap melanggar peraturan daerah Banjarmasin. Audiensi nang menghadirkan pihak terkait lainnya ini dilaksanakan di ruang paripurna kantor DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa, 2 Juli 2024. Komisi 3 DPRD Banjarmasin menerima audiensi warga Sungai Andai, Banjarmasin Utara, terkait permasalahan bangunan dianggap melanggar peraturan daerah Banjarmasin. Audiensi nang menghadirkan pihak terkait lainnya ini dilaksanakan di ruang paripurna kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa, 2 Juli 2024. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprijaldi wayah ditakuni Prima TV memadahkan masih belum bisa menjelaskan kronologis permasalahannya lantaran nang dihadirkan hanyalah pihak pelapor lain nang dilaporkan. Sehingga kesimpulan rapat ini, Komisi 3 meminta Kelurahan Sungai Andai wan Kecamatan Banjarmasin Utara untuk tanggap wan meneliti terhadap permasalahan bangunan nang dianggap melanggar peraturan daerah ini. Anggota fraksi Partai Amanat Nasional ini menyatakan, Komisi 3 pun akan memastikan terlebih dahulu terkait bangunan tersebut dibangun milik pribadi terlapor nang memiliki sertifikasi atau keabsahannya. Aprijaldi menyatakan, kada ingin penertiban pelanggaran perda bersifat setengah-setengah. Bila nantinya bangunan tersebut melanggar aturan, maka sabarataan bangunan nang berada di sekitarnya nang jua melanggar perda harus ditertibkan. Menindaklanjuti, apa namanya, pelanggaran tersebut. Namun dalam hal ini kami tidak ingin nantinya terjadi suatu ketidakadilan. Nah, makanya kalau memang nantinya yang dilaporkan ini ingin ditertibkan, harus seluruh pelanggaran-pelanggaran yang ada di area tersebut juga harus ditertibkan supaya ada sisi berkeadilan. Terus yang ketiga, kami juga nanti tadi minta pada pihak kecamatan dan kelurahan untuk melakukan audiensi kembali, yang mana dalam audiensi tersebut menghadirkan seluruh pihak terkait, baik itu terlapor, baik itu pelapor, baik itu masyarakat yang ada di sekitar. Kalau perlu BPN nanti kita hadirkan juga untuk mengetahui apakah benar tanah tersebut tanah yang memang namanya tanah pemerintah atau tanah yang dimiliki pribadi oleh yang bersangkutan. Nah, jadi intinya pada audiensi hari ini kami sebagai anggota DPR itu berada di posisi tengah karena yang bermasalah ini kan antara masyarakat dengan masyarakat. Nah, kami mencoba mencari sisi keadilan dari permasalahan ini supaya baik yang dilaporkan ataupun yang terlapor itu merasa, apa namanya, bahwa hak-hak mereka sudah terpenuhi, kan seperti itu.